Birçok iman etmiş insana bakıyorsunuz, yaşantısı, hiçbir şey yapmamışı, yani iman etmeyen bir adamdan bakıyorsun bir farkı yok. Doğru mudur? İman etmemiş adam da aynı amellerde devam ediyor, iman etmiş adam da aynı amellerde devam ediyor. Veyahut kimilerine bakıyorsun, sahabe hayatına benzer, hayatında hiçbir sorumluluk gözükmüyor. Yani mesuliyet dairesinden sürekli kaçıyor. Ankebut suresi 2. ayet. İnsanlar inandık demekle, iman ettik demekle bırakılacağını mı zannediyor? Vurguyu anladınız değil mi? Ya biz inandık, bundan sonra bize hiçbir şey düşmez diyen insanlar oluyor. Bunların da altında yatan günahlar var. Ekseriyetle baktığınızda iman dairesindeki insanlarda namaz kılmama günahını göremezsiniz. İçki içme günahını göremezsiniz. Bir kumara gireyim günahını göremezsiniz. Şüpheli şeyleri terk etmeme günahını çok görürsünüz. Vurgun burada. Bir insan hayatı örnek olan sahabe hayatlarına neden benzemez? Ve neden vücudu günahlarla yaralı gibi benzemek de istemez? Hani bir insan benzemek ister, yolda gider, hatalar yapar, kusurlar işler. Kimilerine bakarsın bundan uzak durmak ister. Bunların da altında günahlar var. Özellikle kibir günahı, ucup günahı, gurur günahı. Bunlar toplumda vurgusu az yapılan günahlardır. Genellikle içki, kumar vesaire noktalarda milli piyango zamanı, milli piyango noktalarında vurgular yapılır, unutulur. Bu tür günahların artık varlığının çok gündemimizde yer etmesi lazım. Çünkü bir insanı sorumluluk dairesinden koparan günahlar bunlar. Allah Azze ve Celle her birimize kendisine kulluk yapalım diye kabiliyetler yükledi. Bu kabiliyetleri de dünyada boş kalıp sıkılmayalım diye mesleklere dönüştürdü. Sen gittin çiftçi oldun, dünyada sıkılma diye. Ben gittim tüccar oldum, matematik öğretmeni oldum, yazar oldum. Sen gittin başka bir şey oldun. Ama bizde hal değişmiş. Bu kabiliyetleri tamamen nefsim için kullanıp İslam adına hiçbir sorumluluk almamak ve Allah'ın razı olduğum dediği kullar olan sahabe zümresine benzememek için tavırlarda bulunuyoruz. Yani iman ettik, bundan sonra bize bir şey yoktur diyoruz. Konu anlaşılıyor mu acaba? Ankebut suresinde de insanlar iman ettim, inandım demekle bırakılacağını mı zannediyor diyor. Bırakılmaman gerekiyor. İman nazari bir mesele değildir. Önce anlamamız gereken olay budur. Ayetlerde dikkat edin. Âmenû ve amilus salihat. Doğru mu? Âmenû ve amilus salihat. İman eden ve salih amel işleyenler müstesna. Yani bildiğimiz hakikatleri amele dönüştürmeden ahirette bunun karşılığını göremeyeceğiz. Bilinen hakikatlerin amele dönülmüş halini kimdir? Onlar da sahabelerin hayatları. İman nazari bir mesele değildir. Sadece teorikte kalan bir mesele değildir. İman insana sorumluluk yükler. Yani sahabe derslerindeki sahabelerin endişelerini lütfen hatırlar mısınız? Cennetle müjdeli sahabede endişe var. Biz biraz şuraya bilgileri dolduralım, evimize gidelim, evden işe, işten eve, hayatlara devam edelim diyoruz. Ya bir gariplik var. Cennetle müjdeli birisi endişe duyarken hiçbir garantisi olmayan insanlar neden garantide gibi davranıyor? İman ettik demekle bu iş bitti zannediyor. Değil. İman nazariyet değildir. İman saf bilgi sunmak değildir. Pratiğe dökülmüş salih amellerle taşlanmış şeyin adı imandır. O yüzden iman insana sorumluluk yükler. Geçen dedin ya gece 2'ye kadar çalışıyorum, bizim işte sorumluluk vardır. Aynı hissiyat imanda yoksa bir problem var demek. İman, canım istediğinde bir şey yaparım, istemediğinde çekilir giderim. Bunun adı iman değil. Biz sadece elini açıp bir şey isteyen bir dua ümmeti değil, bunun yanında duayla güçlendirilmiş proje ümmetiyiz. İman insana sorumluluk yükler. Nazari bilgilerin yanında ameli yoksa o iman çok çabuk söner. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında en büyük metiyeler dizen bir insan olsun, imanını amelle, sorumlulukla, projeyle taşlandırmasın, bir müddet sonra o daireden inhiraf ettiğini, çıktığını göreceksiniz. Bunların da altında günahlar var. Onu anlatmaya çalışıyorum. O günah bana aitim günahı. O günah ben hürüm. İstediğime istediğim şekilde inanırım. Hiçbir sorumluluğum yoktur. Ya o zaman veda hutbesinde 120 bin sahabenin 110 bin tanesi saf hicret ediyor. Yapsınlar Ramazan kolisi, göndersinler. Evlerini, barklarını niye terk ediyorlar bu kadar? İşin altında başka bir mesele var.
ve bize yüklenen sorumluluğu keşfedemezsek, manevi kabiliyetlerimizi geliştiremezsek belki cennete girebiliriz. Ama zevk kaynaklarından istifade çok kısır kalacaktır. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Dil kabiliyetin gelişmezse dilden alacağın lezzetler kısır kalacaktır. Bir Anteplinin aldığı lezzeti alamayacaksın. Aynen öyle. İmanı kabiliyetlerin amelle taşlanmazsa, sorumlulukla güçlenmezse belki cennete girebiliriz. Ama cennetten alacağımız lezzetler, zevkler o ölçüde kısır ve dar kalacaktır. Bu yüzden bilmek insanı mesuliyet sahibi yapar. O zaman öğrenmeyelim, kurtulalım mesuliyetten. Ona da İmam Şafii şöyle söylemiş. Eğer bilmemek mesuliyeti düşürecek olsaydı hiçbirimiz ilim öğrenmezdik demiş. Şimdi ben burada birinize zarar versem, hakim de bana ceza verse, ben adam vurmanın suç olduğunu bilmiyordum desem, hukuk diyor ki bilmemeye cevaz yok. İslam'da da cehalete cevaz yok. Mecbur İslam'ın öğretilerini bilmek ve mecbur sorumluluk almak zorundayız. Allah için bir şeyler yapmak için hizmet dairesine giremeyen ya da girdikten sonra tutunamayan insanların çok büyük bir problemi budur. Bazı günahların ruha açtığı yaralardan dolayı sorumluluk istemezler. Sorumluluğa girmemek için bahaneleri bitirmezler. Bahane bitmez değil mi yani? İnsandır, yazgımızda kusur var. Mutlaka insan istemediği bir şeyde bir bahane bulur. Bunun neticesi ahirette eksik zevkler, lezzetler, o da cennete girebilirsek olabilir diye bu meseleyi de hatırlatmak istedim. Mana tahakkuk etti umarım. Allah istiğfar ile, ama samimi istiğfar ile, şöyle ciğerden yürekten istiğfar ile kendisine yaklaşacağımız, kendisini daha çok tanıyacağımız, kendisine adım atacağımız engel ne kadar günah varsa inşallah her birisini affetsin, bağışlasın. Çok kısa vakte öleceğiz. En fazla birkaç bin gün. 3.000, 5.000, 10.000. Bunlar için nefsimiz adına dünyada yaptığımız sorumlulukları lütfen tartın ve şunu sorun. Aynılarını Allah için yaptın mı? Bir müteahhit şunu sorsun. Nefsin için kaç tane inşaat yaptın? Aynılarından Allah için yaptın mı? Öyle oluyor öyle yani. Can feda diyor bu yola. Ama nefsin için yaptığın hiçbir şeyi bu can feda dediğin yol için yapmıyorsun. Bir de bu yol dediğim yani insan gelip illa buraya bir şey yapmak zorunda değil. Hayatımın değiştiği yol diyor. Bu yola canlar feda diyor. Ama nefsi için yaptığı amellerin hiçbirisini burada yapmıyor. Yani denklem basit. İnsan yaptığı amelleri tartacak. Bunlar nefsim için yaptığım ameller diyecek. Ve şunu soracak. Aynılarını Allah için yaptın mı? Ben diyorum ki yapmadan ölüp gidersek, o da cennete girebilirsek birçok zevklerden mahrum kalınacaktır. Allah muhafaza. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.